Diphu malom kedo petrol pump along rat aphan jangthu alar lang thairong, jangthu pen lang kepangvui pu haihui alam ke lam kimi kalilo. Kedamtang alam le chethan dam pusitame arnisi nini hangjojopo aphi ingsam thuri lapusonsi theklong. Bonta rat atum arnivang ta lapusi jangthu nambomlo, thapbomlo. Madu aphan ta kangsai pasodak puke theklongle. Lasonthotsi Matijong niphai throksi arni kangsam porphai nerkep apor le thot ta Diphu Manja kacheleng atovar PRI Rongchitim Food Mart athengno Singhason petrol pump along ta lapusonthot alam ke klangthulilo. Hyundai Creta gari jangthu kepang pen capacity ke lin phokep anvet bonta bangso petrol pump along jangthu kethai ahut ke lin throk nerkep thaidet aphi ta pleng un-e le pleng un-e pusi lam klang. Jangthu nangthap vanglo amo. Ke ne jangthu thap ahut ke 114 kilometers an kedam aphan dolang. Mane 26 dolang. Laso aphi ne 3500 jangthu dak thaplo. 3500 jangthu thap-et pen alomso aphrang an damlo. Amat half tanki vet. Ene ke 3500 pulote nang full tanki le kai nang. Hardly one stick son basi abat dochon nang. Non abang ke half tanki vetlo. Mane return chevangthulo. Return chevang pen 500 thapthulo. Laso aphi ta meter arluk le. Pajutsi abang ne abang pulo. Full tanki thapmo ne poisa nangpipo pu. Si full tanki ke le iphan aru 2800 jangthu le thulo, luthu choklo. Means ko-an ne total ke 3500 plus 35 liters lo. Laso aphi 5 liters thapthulo, 40, laso aphi aru 28. Means 6800 ajangthu, laso Creta along jang, jang. Te nangli gari capacity ke, petrol te capacity ko-an lo? Petrol ke neke maximum 45 si jangji. 45. 45 si jangji. Tame non ke kimi ke thapsi 68 thapthudetlo. Laso aphrang ta 114 kedam meji jangthu dolang. Seta aru 6800 jangdet. Lapu pulote 80 liters capacity si keplangdetlo. Aphi kepangsamji aphan police atum vangsi bangso petrol pump along manager lapen inut employee aphan nepponsi cheparidengpon. Pinpur me bike kevek helmet kachekup katengne lapen auto kachovek atum masap bak parking kechokche anta police atum kangchek kether kehap fine ke-en. Lapusonsi jongjong keduk arat atum aphan police atum kachenek bonta hala petrol pump along rat aphan mek renglor kachongthui paruhum theklor aphi ta DC, SP, Magistrate anparta Taxation Department saiphu kehoi atum thangnat sodak akangsai pipedet asonsi theklong. Creta আপোনাৰ 50 লিটাৰ টেংকি হয়। 50 লিটাৰ। 50 লিটাৰ টেংকিত মেক্সিমাম আপোনাৰ 3500 বা 4000 ফুল টেংকি হৈ যাব লাগে ন? তো তেখেতে কৈছে যে 6800 ৰুপিজৰ তেলে ভৰালে। তো 6800, অলমষ্ট 114 কিলোমিটাৰ আপোনাৰ ৰেঞ্জ দেখাই আছে আগৰ পৰা। তো যদি 6800 তেল ভৰাইছে, এইটো অভাৰফ্ল' হৈ পৰিয়ে যাব লাগিছিলে। তো হ'লেও তেখেতৰ টেংকি এতিয়া মানে সেইটো কাৰণে আমি আনিছোঁ মানুহ। এতিয়া বৰ্তমান মেকানিকে খুলি আছে, তেলখিনি ৱাছ কৰাৰ পাছত চাওঁ কিমান লিটাৰ তেল আছে, কি নাই। তেল আউট হয়, সেইটোতো গম পোৱা যাব। গম পোৱা যাব। আৰু এইটো এনে 50 লিটাৰ টেংকি হয় এইটো। 50 লিটাৰ টেংকি হয়। 50 লিটাৰ টেংকি হয়। তো তাত 6800ৰ টোটেল তেখেতে ভৰালোঁ বুলি কৈছে তেল, মানে পইচা দি কিনে। 6800। 6800 ৰুপিজৰ তেল যদি ভৰাইছে, তেনেহ'লে এইটো মানে নাই ক'লেও আপোনাৰ 100 ৰুপিজকে ক'লেও আপোনাৰ মানে তেতিয়া 68 লিটাৰ হৈ আছে অলমষ্ট ন? অলমষ্ট। 6800ত যদি তেল ভৰাইছে, তেতিয়াহ'লে আপোনাৰতো 100 ৰুপিজকে ধৰি লওঁ আমি, 68 লিটাৰ হৈ আছে। 68 লিটাৰৰ পৰা অলমষ্ট তেওঁৰ টেংকিত আপোনাৰ থ্ৰী ষ্টিকমান আছিলেই তেল। আছিলেই। মানে 100 two 100 up kilometre যাব পৰা ওপৰত আছিলে। News report, Karbi Anglong Live.